하시겠네요.
Siz kesinlikle iyiliğe erişemezsiniz. Sevdiğiniz eşyanızı harcamadıkça siz iyiliğe varamazsınız. Sizin harcarınız her şeyi Allah kesinlikle bilir. Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle buyurur. Dünyada insan malını, mülkünü çok sever. Bundan dolayı tabir ilminde eğer birisi ciğerini çıkarıp birisini verdiğini görürse bundan kastedilen zenginliğidir, parasıdır. Bundan dolayı gerçek imana erişmek için Allah-u Teala lan tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun, yani siz en sevdiğinizi harcamadığınız müddetçe gerçek iyiliğe erişemezsiniz buyurmaktadır. İşte gerçek irfana varmanın yolu Allah yolunda harcamaktır. Allah'ın yarattıklarını sevmek, onlara dert ortak olmak, öyle bir imanın ikinci parçasıdır, cüz'udur. Bu olmaksızın iman kamil olamaz. İnsan fedakarlıkta bulunmadığı müddetçe başkasının lehine çalışamaz. Başkasına dert ortak olmak için fedakarlık şarttır. Ve bu ayette Allah-u Teala işte bu fedakarlığı üzerinde durmaktadır. İşte insanın Allah yolunda harcaması insanın saadetidir ve onun takvasının bir ölçüsüdür. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu Allah için öylesine harcamıştır Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde bir şeyler getirin deyince o evin her şeysini peygambere getirip verdi. Allah-u Teala'nın bu bize olan Allah lütfudur ki o bize vadlen Mesih Aleyhisselam'a iman etmeyi nasip eyledi. O hem itikadımızı hem ilmimizi ıslah etti, düzeltti. Diğer tarafta bizim manevi ilerlememizi ve takvada ilerlememizi Kur'an'a uygun usluplar, yollar bize öğretti. Hem Allah hakları hem kul haklarını bize öğretti. Canımızı, malımızı, mülkümüzü Allah yolunda harcamak için bize bir ruh verdi. Ve bunu yapmakla her fertten, her Ahmedi'den onun umudu şuydu ki her Ahmedi Allah'ın rızasına uygun hareket edecektir. Bunu yapan Ahmedi aslında gerçek Ahmedidir. Bundan dolayı biz hepimiz vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği gibi, onun bizden beklediği gibi hayatımızı geçirelim. Demin okudum alıntı vadlen Mesih Aleyhisselam'ın yazısı. Bu demin tilavet ettiğim ayetin açıklamasıdır. Bunda Allah-u Teala bize ruhani ilerlememizi, manevi ilerlememiz için bizim sorumluluklarımızı bize hatırlatmaktadır. Yani o sorumluluklardan birisini hatırlatmaktadır. Ve o da mali fedakarlıktır. İşte bu geniş bir konudur. Ancak bugün işte mali fedakarlıklar açısından vadlen Mesih Aleyhisselam'ın dediği gibi bu büyük bir Allah varmanın büyük bir yoludur. Allah'a ulaşmanın büyük bir yoludur. Bu açıdan bu ayet içinde mali fedakarlık açısından bahsedilenlerinden ben bir şeyler söyleyeceğim.
kul haklarının ödenmesi için ve dinin yayılması için mali fedakarlıkta bulunmak gerekir. Vadl-i Mesih Aleyhisselam'ın söylediğinin özeti budur. Vadl-i Mesih Aleyhisselam'ın zamanında bu iş intihai son haddine ulaşacaktı. İşte biz Ahmediler öyle şanslı kimseleriz ki bu işin tekamüle ermesi için biz seçildik. Böylece biz Allah'ın rızasına kazananlardan olacağız. Bugün dünya mal sevgisinde neler yapmaktadır. Ancak Vadl-i Mesih Aleyhisselam'ın öğretisi ve terbiyesinin neticesinde Ahmedilerin büyük bir çoğunluğu, ekseriyesi Allah'ın rızasını kazanmak için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği dinini yaymak için sevdiği malından Allah yoluna harcamaktadır. Eğer bazen para harcama konusundaki güçleri azalırsa onlar çok üzülürler. İşte bu ruhu, bu fedakarlık ruhu, hatta can feda etme ruhu bunun delilidir ki Allah-u Teala bu zamanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dinini yayılması için Vadl-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Şimdi artık İslamiyet'in ilerlemesi Vadl-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bağlıdır. Onun eliyle bu iş olacaktır. Bundan dolayı Vadl-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala müminlerin kalplerini mali fedakarlık için, parasal fedakarlık için gereken ruhu da bu cemaate başlamıştır. Şu an ben bazı olaylar, vuku bulunan bazı olaylar sizin önünüze koyacağım, zikredeceğim. Allah Teala nasıl güzel bir şekilde insanların kalplerini mali fedakarlığa yönlendirmektedir. Ve bu yönlendirme belli bir tabaka, belli bir grup içinde değildir. Tersine Vadl-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a isnad olunan her ülke, her tabaka ve her yerde ve bu tür olaylar görülmektedir. İster onlar Afrika'da, ister Asya'da, ister Cezayirlerde, adalarda yaşayanlar olsun. Amir Sahib huzurun söylediği ülkesinin ismini unuttum. Sadr Cemaat diyor ki bu sene başladığında benim evin benim diyor hiç diyor benim aklıma benim o kadar durumum kötüydü ki beni kurban kesecek kadar bile diyor benim param yoktu. Murabbi sahib işte hep Tahrik-i Cedid için bulunur, Tahrik-i Cedid için, Tahrik-i çantasının ödenmesi için hep bize nasihatlerde bulunuyordu. Ben de 2000 frank bir şekilde bulup verdim. Ve diyor bir mucize oldu. Diyor ki Ivory Coast'tan benim kardeşim bana hiç aklıma gelmeyecek miktarda ertesi gün kardeşim Ivory Coast'tan para gönderdi ve hem ben kurban kestim hem de evimde ev ihtiyaçlarını karşılamak için hiç param yoktu. Allah-u Teala onların da tamamlanmasına da bana yardım etmiş oldu.
Burkina Faso Amir Sahib şöyle yazıyor. Bir hadim yani Hudam Alhamdi üyesi işte pamuk tohumunu sattı ve ekti ve onu satmak istediğinde hiçbir müşteri bulamadı. Çok rahatsızdı. Ben nasıl evim masraflarını karşılayacağım, günlük masraflarını. Murabbi Sahib'e geldi. Murabbi Sahib ona dedi ki Tahrik-i Cidde bir şeyler ver. Allah-u Teala senin inşallah sana destekleyecektir. Bu hadimin dediğine göre diyor ki ben Tahrik-i Cidde çandasını ödedim ve söz verdim ki ben eğer Allah-u Teala bana lütufta bulunursa ben 10.000 frank daha vereceğim. Diyor ki ben makbuzunu kestirmez Allah-u Teala öyle seni destekledi ki birkaç gün bana o kadar çok müşteri geldi ki birkaç gün içinde bütün tohum satıldı ve umduğumdan daha fazla gelire sahip oldum. Böylelikle ben söz verdim, parayı da verdim, çandaya verdim, Tahrik-i Cidde verdim. Aynı bu konu fasıldan Laci Bey diye bir arkadaş geçen sene Ahmedi olmuştu. O bu Tahrik-i Cidde çandasının Tahrik-i Cidde çandasına mutlaka bir şekilde November ayında katılması gerektiğini öğrenince ve bir November ayın işte miktar fazla olmasa bile bir miktar buna katılması gerektiğini öğrendiğinde ister bir frank ister bir pence versin öğrendiğinde o da bu yeni Ahmedi'de çanda verdi. Tahrik-i çandasını verdi. O ülkede işte bu köylerde insanlar işte çiftçilikle uğraşır. Orada insanlar para yerine işte bir herhangi bir buğday veya pirinç vesaire gibi bir şeyler verirler. İşte orada oradaki cemaatin nizam ona dedi ki sen 2 tane onlara torba verdi. Dedi ki bunlara sen bir şeyler ver. Bu yeni Ahmedi düşündü ki ben yeni oldum. Hayat boyunca ben hep Müslümandım. Ben hiçbir zaman Allah yolunda harcamadım. Şimdi bunlar diyorlar ki Halife Hazretleri mutlaka yeni Ahmediler çandaya katılmalı bu çandaya. Nitekim ben bakayım. O işte 22.000 frank eşit yardımda bulundu ve dediğine göre onun bu seneki hasılatı 2 misli oldu. Liberia amiri yazıyor. Oradaki murabbi bey Cape Town County'nin seyahatine gitti. Giderken Legbina diye bir cemaate de uğradı. Ondan sonra da bir cemaate gitti. Orada çok büyük faal bir cemaat var. Oraya gidene kadar bayağı geç kaldı. Şimdi Murabbi Sahib önce uğradı cemaat büyüktü. Orada işte bayağı geç kaldı.
orada uğraşana kadar, onlarla oradaki işler bitene kadar söylediği vakitten geç gitmesine rağmen diğer cemaate gittiğinde 170 kişi orada oturuyordu ve dediler ki biz sizden duyduk Halife Hazretleri bu mutlaka tahrike katılması gerektiğini söylemişti. Onun için biz size bekliyoruz, bir çanda vereceğiz. İşte gerçekten anlatınca, önemin anlatınca, bir mali fedakarlığın önemi anlatınca insanlar bu şekilde fedakarlıkta bulunuyor. İşte bu o zaman doğrudur açıklanınca insanlar mali fedakarlığa her zaman hazır olurlar. Eğer bir eksiklik varsa nizam tarafından vardır, Ahmediler tarafından değil. Liberya'daki Amir Sahib diyor ki bir köyden bahsediyor. Burada hiç böyle doğru dürüst giden yol bile yoktur. Ve bazı yerlerde işte ağaçlardan tırmanarak insanlar geçiyorlar. Bizim oradaki yerel muallim oranın seyahatine gitti. Yeni bir cemaattı. Onlara mali fedakarlığını öğretti. Ve bunun önemini vurguladı. Haftaya tekrar geleceğim diye söyledi. Oradaki cemaat dedi ki biz fakir insanlarız. Uzak yerlerde yaşıyoruz. Buraya gelmek kolay değildir. Tekrar belki sen belki gelmen mümkün olmayabilir. Zordur buraya gelmek. Onun için şimdiden bizden çanda al git. İşte bakın Allah-u Teala ne şekilde insanların kalplerini değiştirmektedir. Bunlar Ahmediyeti daha yeni tanıyan insanlardır. Doğru dürüst Ahmediyeti bilmiyorlar. Bunun öğretisinin önemini bilinmesi gerektiği kadar bilmedikleri halde durumlar böyledir. Benim Amir Bey yazıyor. Bir Meşhudi Sahib ismli bir Ahmedi'den bahsediyor. O 1000 sterlinden fazla para verdi. İşte Afrika ülkesinde 1000 sterlin çok büyük bir fedakarlıktır. Oradaki Murabbi Sahib ona bu çok paradır. Ona dedi ve bunun haricinde de çandalar vardır. Bir düşünmen lazım. Bunun üzerine Ahmedi Meşhudi Bey dedi ki hayır efendim ben şimdi verdim. Diğer çandalarda da Allah bana yardımcı olur inşallah. İşte Murabbi Sahib'in yaptığı doğruydu. Çünkü amacımız para toplamak değil. Aslında yerleştirmemiz gereken parasal fedakarlığın ruhunun yerleştirilmesidir. Geçenlerde Rabua'da Hatmi Nebuvet konferansı düzenlendi gayrimdiler tarafından. Her sene orada olur. Orada bir molla cemaat aleyhinde konuştu. Efendim bunlara çok büyük devletler desteklemektir diyor vesaire diye ve konuştu ve aynı molla biraz sonra bunlar konuştuktan biraz sonra dedi ki utanın bu cemaatin ilerlemesinin sebebi onların fakir fukaranın da mali fedakarlığa katılmalardır. Kısacası biz hiçbir hükümet desteğine ihtiyacımız yoktur. Bu cemaat fertlerinin ihlasıdır, fedakarlıktır. Bundan dolayı Allah-u Teala bize desteklemektedir. Benimden bir murabbimiz yazıyor. Yeni bir Ahmedi. Pil ismi bir cemaatindedir.
İşte bir terbiyet iclas esnasında orada mali fedakarlıkta bulunuldu. Tahrike cidden bahsedildi ve arkadaşlar çanda verdiler iclas sonuna doğru. Birisi dedi ki efendim benim param yok ama ben çanda vermek istiyorum. Ne yapabilirim? Bunu da murabbimiz ne varsa verebilirsin dedi. Fakir bir insandı. Gitti eve gitti ve 2 tavuk yumurtası getirdi. Ve murabbi dedi ki bu Allah indinde bu büyük bir fedakarlıktır. Onun fakirliğine, onun durumuna göre. İşte bir Afrika'daki fakir ülkelerde bakın yaşanan bunlardır. Hazreti Muslemud zamanında Ahmedi kadınlar ve aynen bu şekilde bazen yumurtalar, bazen de başındaki örtü getirirlerdi satılsın ve bundan kadından para cemaate verilsin diye. İşte Mali'den Abu Bakır Cara Bey eski Ahmediydi ve bir sebepten dolayı çanda vermeyi bıraktı. Cemaat programında gelmeyi bıraktı. Ona çok nasihat edildi. Belli bir müddet sonra cemaat merkezine geldi. Çanda o dedi. Ve dedi ki ben bugün rüya gördüm. Derin bir su içinde boğulmaktaydım ve kimse benim yardıma koşmuyordu. Bu esnada bir gemi geldi ve bu gemi de Vadlan Mesih Aleyhisselam oturuyordu. O benim elimi tuttu ve benim gemiye bindirdi. Ve dedi ki tekrar çanda vermekte hiçbir zaman tembel davranma. İşte bu rüya gördükten sonra ben söz verdim. Ne cemaat işlerinde geri kalacağım ne de çanda vermekte geri kalacağım. İşte bu rüya çandanın önemi ve Vadlan Mesih'in doğruluğunun delilidir. O uzaklarda yaşayan bir ferde bir ferd Ahmediyet kabul ediyor, geriliyor ve sonra Vadlan Mesih Aleyhisselam rüya vasıtasıyla ona yol gösteriyor. Benin'de Kotono bölgesinde bir Dai ilallah Şafi Bey söylüyor. Fitrana almaya gittiğimde bir evi vardım. Aile reisine fitrana sorduğumda dedi ki benim de sadece 1500 frank var ve birkaç güne kadar evde çocuk doğacak ve bunun için de 4500 frank lazım ve bugün ev sahibi 3000 kusur frank benden ev kirası için talep etti. Bende bundan dolayı vermek için hiçbir şey yok. Şafii Bey ona nasihatta bulundu. İşte çanda ver dememesi gerekiyordu ama yine de ona o nasihatta bulundu. Böyle durumda da Allah yolunda harcarsan Allah sana yardım eder dedi ona. Aslında böyle durumlarda bizim oradaki murabbilerimiz bu insanlara bu kadar düşkün olanlara yardımcı olmalı. İşte yine de Allah-u Teala da ne kadar destek verendir. Vadlan Mesih Aleyhisselam cemaatine destek olanlara ne kadar Vadlan Mesih Aleyhisselam cemaatine girenler nasıl desteklemektedir, nasıl onlara sahip çıkmaktadır. İşte bu adam 1000 frank fetrana ve 500 frank da tahrik ediverdi. Birkaç gün sonra bu adam Dai ilallah anlatıyor. Diyor ki sen gittikten sonra bir adam geldi 10.000 frank bana verdi. Dedi ki bu
falanca adam sana bu parayı gönderdi. Bu adam aslında benden 12.000 frank borç almıştı bir zamanlar. Kaç kere istediğim halde bana geri vermiyordu ama Allah Teala onun kalbini değiştirdi ve bana hiç istemeden, talepte bulunmadan bana 10.000 frank gönderdi. Böylece ben ev kirasını da ödedim ve bizim hanımımızı elhamdülillah sağlıklı bir şekilde doğumda yaptı. Tanzanya Darüsselam'dan bir Ahmedi İsa Bey diyor ki bu beyefendi 90'lı senelerinde Hristiyanlığı bırakıp Ahmedi olmuştu. Bu imanda çok ilerledi. Şimdi Musidir. Mali fedakarlıkta bulunan bir insandır. Her zaman çandasını verdiği sözden daha fazla öder. Birçok eski Ahmedi'den ileridedir ve orada cemaat sadırdır. Diyor ki ben bu mali fedakarlıklar sonucu çok Allah'ın lütuflarını inerken gördüm. Sayamam. Onlar sayamam. Mesela önce benim bir evim vardı. Şimdi 3 evim var. Çocuklarım en güzel okullarda okumaktadır. Alada Region'daki mürebbimiz diyor ki bir keresinde Soy cemaati gezmeye gittim, ziyaretine gittim. 7 yaşındaki bir çocuk Raşida veya Reşida onun ismidir. Birkaç mandalina getirdi ve dedi ki işte bu tahrikeciz içindir dedi benim tarafımdan. Ve ailesi söyledi ki annesi bu çanda için para vermeyince bu çocuk ağlar. Ve o günde para getiremeyince bu şekilde bahçesine gitti ve oradan koparıp bunlar getirdi. Burkina cemaatin sadr sahib diyor ki ben belli bir müddete kadar mali fedakarlık mali olarak çok zor durumdaydım. Bir gün düşündüm 3 aydan beri çanda ödemedim. Belki bundan dolayı belki bu zorluklar vardır. Bundan dolayı ben 3 ay sonra 4.000 çanda olarak 4.000 oradaki para birimle ödedim. 4.000 naira vermiş ve Allah-u Teala bana diyor 800.000 diyor işimde 800.000 ticaretim ve işimde kâr ettim diyor. Böylece anladım ki Allah-u Teala işte Allah yolunda fedakarlık edince Allah-u Teala mutlaka kat kat artarak geri verir. İşte bu şimdi Kogi State'in cemaati büyük bir merkez satın aldı cemaat için. Tanzanya'daki bir Ahmedi Moronda bir yazıyor. Ben lise mezunuyum. Uzun zamandır beri benim işsizdim. Bana bir yerde işte ben bir iş buldum. 56.000 şilling benim bana maaş bağlandı ve ben Allah-u Teala söz verdim. Mutlaka her zaman çanda ne kadar ise ödeyeceğim. Ve diyor ki ben bugün elhamdülillah o bulunduğum şirkete ben çok ilerledim. Ben lise mezunu olduğum halde ben çok iyi bir görevdeyim. Halbuki çünkü ben hep uygun ne kadar çanda miktar neyse ondan hiçbir zaman ben eksik değil tam ödedim. Ne kadar cemaat uygun görürse o kadar ödedim.
İşte Allah Teala onun için Kur'an-ı Kerim'de diyor ki hayrun li enfusikum. Allah yolunda mal fedakarlıkta bulunursanız bu sizin için hayırlıdır. İşte kim bu sırrını yakalarsa Allah Teala onlara lütfeder. Şehabuddin Bey Kenya'nın tahrikeci sekreteri diyor ki bir beyefendi bir beyefendiden bahsediyor. Onun diyor işi iyi değildi. Ticaretle uğraşıyordu. İyi gitmiyordu işi. O bana hem çanda için yazdı. Yani Hazreti Emirül Müminin hep dua için yazdı. Bu tahrik sekreter anlatıyor ki bir gün o beni aradı. Ben sizinle görüşmek istiyorum dedi. Yok, huzur diyor ki hayır, telefon geldi ki ben ve kendi çok böyle üzgün olduğunu, mali durumdan dolayı çok rahatsız olduğunu belirtti. Çok üzüntülü olduğunu söyledi. Ben dedim Allah'a tevekkül et. Biraz daha bir zaman sonra, yani birkaç saat sonra tekrar telefon geldi. Dedi ki siz efendim lütfen yatma akşam gece vakti ama ben seninle gelip görüşmek istiyorum. Geldiğinde diyor anlattı. Büyük bir miktar para bana verdi. Ve dedi ki ben işte dua ediyordum. Bir adam benden borç almıştı. Ve aldı para geri verdiğini hiç ummuyordum. O beni aradı. Dedi ki gel ve paranı benden al. İşte diyor benim niyetim çünkü çandaydı. Allah-u Teala işte ondan dolayı üzülüyordum. Çanda da veremiyorum. Allah-u Teala bu şekilde çanda vermemi sağladı ve bu aldığım parayı siz alın. Bu benim tarafımdan çandadır, benim tarafımdan. Tahrikeci sekreter anlatıyordu ki orada bir Ahmedi iki misli hatta daha fazla gücünden iki misli hatta daha fazla çanda yazdırdı. İşte 2,5 misli daha önce söz vermiştir. Kerala Hindistan'daki murabbisi anlatıyor. Geçen sene bir Ahmedi iki misli eskiden onun iki misli çanda ödemiştir ve ama öderken de çok fazlasıyla ödedi. Ve o adam anlattı, dedi ki ben sizin 30.000 rupiyle 2-3 bin işçiyle beraber ticaretini başlatmıştır. Ama şimdi diyor ki benim Hindistan'da, Dubai'de vesairede 8 tane fabrikam var. Ve bu bütün lütuflar, Allah'ın lütuflar çandanın bereketlidir. Çünkü ben çanda her zaman şerhe uygun olarak, yani ne kadar çanda cemaat tarafından ödenmesi uygun görüldüyse 16 biri vesaire, o şekilde ben hep şerhe uygun olarak öderim. İşte Karachi'den bir Ahmedi orada bir tahrikeci çandası için işte bir sekreter bir genci teşvikte bulundu. Motive etti onu. O dedi ki siz ne kadar isterseniz yazın, ne kadar isterseniz. Ben dedim ki hayır, sen kendin yazdır. İşte ve ona diyor anlattım diyor Vakilul Mal Sind eyaletine gittiğinde birisine aynen böyle cevap vermişti.
Ve ona demişti ki ben sana 500 bin öde desem sen ödeyebilecek misin? Bu genç bunu duyunca vakilul malın dediğini böyle duyunca peki dedi sizin ağzınızda 500 bin eğer çıktıysa ben 500 bin ödeyeceğim diyor. Ve Allah-u Teala ona bunu vermeyi nasip eyledi. Lahor amiri diyor ki bir hanımların fedakarlıklardan anlatıyor. Bir hanım diyor çok zor bir mali açısından çok zor durumdaydı. O işte bu hanıma herhalde ben yanlış anlamadıysam kardeşi bir hediye, bir değerli bir şey hediye vermişti ve demişti ki bu bir manevi bu hatıradır. Bunu hiçbir şekilde satmayacaksın. Ne olursa olsun. Onları satıp çanda verdi ve kardeşim dedi ki ben kendi için bunu yapmadım. Kendi ihtiyaçlarım için cemaat ihtiyacı için bunu yaptım. Huzur ona dua ediyor. Diyor ki Allah-u Teala onun niyetine göre onu mükafatlandırsın ve cemaat da böyle insanlara sahip çıkmalı diyor Hazreti Mümin. Bir arkadaş diyor ki ben 35 seneden beri Almanya'da yaşıyorum. Ben hiçbir zaman bu kadar bana Allah Teala desteklememişti ama tahrikeci çandası ödeme sonucu Allah Teala bana çok bereket verdi. Bir hanım yazıyor Almanya'dan herhalde. Benim adımı söylemeyin diyor hanım. Ben bir şeyler verdi ve dedi ki benim ismimi kimse söylemeyeyim çünkü ben bunu Allah rızası için veriyorum. Ve o altınlarını, taklarını ve nakit parayı tahrikecide verdi. Ve dua istedi ki Allah Teala oğlum için olan benim iyi istek ve arzularımı, hayırlı olan arzularımı yerine getirsin. İsviçre'deki murabbi sahib yazıyor. Makedonyalı bir Ahmedi Ekim ayında Ahmedi olmuştu. Tahrikecinin bitmesine 5 gün vardı ve o 1000 Swiss frank verdi ve yeni sene için tekrar söz de verdi yeni sene için. Vakfeci'de de 2000 frank söz verdi. İşte çalıştı şirket ona bir kurs sundu ve bu kurs herkese şirket vermez. Ve diyor ki ben hiçbir zaman benim aklıma dahi gelmemişti ki bu kadar pahalı bir kurs bana bir şirket tarafından bedava yaptırılacak. Bu işte sadece mali fedakarlık bereketinden dolayı oldu ki ben bir kuruş vermeden bu kadar pahalı bir kursu bedava şirket tarafından gördüm. Aynen yeni bir Ahmedi diyor ki benim şirket sahibi çok az bir para verir. Cimri bir insandır. Çalışanlar ona ya bize ondan her zaman daha fazla para isterler. Bu cimri adam bir gün kendiliğinden beni ofise çağırdı dedi ki ben senin maaşını artırmak istiyorum. Dedim ki niye?
Sen çok cimrisin, sert davranan bir insansın. Niye benimle bunu yapacaksın? O dedi ki bunu bilmiyorum, sebebini bilmiyorum ama benim kalbimi iten bir güç var. Senin maaşını zam yapayım diye beni iten bir güç var. Onun için zam yapacağım diyor. Nasiruddin Bey Regional Londra'dan diyor ki Ahmedi bir arkadaş çanda için, tahrik çandası için çok dua etti ve onun kalbine Allah-u Teala şöyle ilham etti. Sen trenle yolculuk yapacağı yerde otobüste yolculuk yap. Bu otobüs sana hem bedava yol sağlanacak ama işte yarım saat fazla ve böylece fazla bir zaman, yarım saat fazla yolculuk yapmak zorunda kalacaksın. İşte bu böylece bu 400 sterlin senede tasarruf etti ve onu tahrik-i cedide verdi. İşte hani Londra'da bir bayan bin sterlin tahrik-i çandası için koymuştu bir yere. Hırsızlar geldi ama parayı götüremedi. Gelip kadın verdi, dedi ki efendim ben bu 1000 sene ben bu 1 sterlini veriyorum. Allah-u Teala bunu korudu çünkü çanda parasıydı. Azur diyor ki işte hırsızlık olaylardan dolayı sizler de dikkatli davranın. Polis de, Londra polisi de bu konuda uyarmaktadır. Avustralya Mişri incharge, mübelleg incharge yazıyor. Geçen Hudamul Ahmediye içtiması vardı. Orada Hudamlara tahrik için telkinde bulundum. Atfallar da orada diye Arslan isimli bir tifil uç Arslan ve Atif. Bunlara 89 euro, dolar bunlara verildi. Ödül olarak verildi. Orada yarışmalara katıldıklarından dolayı. Onlar 2 dolar üstüne koyup tam 100 dolar yapıp tahrik-i çandasını ödediler. İşte ben bunu size anlattım ki sadece eski Ahmediler değil, yeni Ahmediler, yeni nombaylar dünyanın her yerinde fedakarlıkta bulunmaktadırlar. Kadınlarda, çocuklarda, yeni Ahmedilerde. İşte insan şaşkın kalıyor onların fedakarlık duygularını öğrenince. Birisi bana yazdı ki bazı kimselerin dediklerine göre çanda am alındığı için, lazım çanda alındığı için neden tahrik-i cedid vefa gerek var? Murabbi sahib ona Murabbi sahib yazıyor ki bu itiraz eden kişi hem çanda amda, diğer çandalarda zayıftır. Camiye gelmekte de zayıf. Cemaatle olan ilişkide de zayıftır. Ama bilmeliyiz ki çanda am ilk tercihimizdir. Herkes bunu ödemeli. Ondan sonra Tahrik-i Vakfı vesaire çandalar var. Ancak yeni Ahmediler, no-mubayene ve çocukların alışması için çalışmayan, geliri olmayan erkek ve kadınların alışması için onlar da mali fedakarlığa mali fedakarlığın sevabını alabilsinler diye bu çandalar vardır. İşahat-ı İslamiyet'in yayılışı böylece katkılar olur. İşte bundan dolayı biz mali fedakarlıklara ilgilenmeliyiz.
Bazı insanlar bazen cemaat içinde, cemaat dışında bazen bu konularda işte insanları zehirlemeye çalışırlar. İşte şu an bakın söylemek istiyorum. MTA bütün dünyada hizmet vermektedir. 24 saat. Bu sadece uyduların masrafı o kadar çoktur ki başkalara bunu söylediğinde, başkalara söyleyince gayr Ahmedi olmayanlara söyleyince efendim hiçbir reklam ve falan alınmadan bu kadar masraf yapılmaktadır vesaire diye şaşkın kalırlar onlar. İşte bazı cemaatler MTA için çanda öderler ama onların çanda buna olan masraflar o kadar çoktur ki verilen çanda bunun karşısında hiç kalıyor. Sadece bu sene camiler, okullar, hastaneler yapılanlara olan bu ben yerel masraflardan bahsetmiyorum. Merkez tarafından yapılan masraflar bu masraflar bu sene Tahrik-i Cedid'de toplanan çandadan daha fazladır. Bunun haricinde bir sürü masraf vardır. İşte ben birazcık işte bunun tablosunu çizdim. Ya eğer birisinin itirazı varsa itiraz etsin işte ama ne kadar mümkünse biz tasarruf etmek suretiyle biz masraf etmeye çalışmaktayız. İşte cemaatler de bu konuda dikkatli davranmalı. İşte tasarruf etmek suretiyle biz en az para harcamak suretiyle çok fazla iş yapabilmeliyiz. Dediğim gibi işte Allah-u Teala müminlerin kalbine kendinden müminlerin kalbine harekete geçirir mali fedakarlık için. Allah-u Teala bunu yapar. Çünkü ancak o dini ihtiyaçların ne olduğunu ancak o bilir. Allah-u Teala bize ise sevaba da biz ortak olalım diye bize bu lütufta bulunmaktadır. İşte bir iyilik başka bir iyiliğin doğmasına sebep olur. Şimdi ben Tehrik-i senesi, yeni senesi Kasım ayında başlar. Şimdi ben geçen senenin raporuna göre başkalar söyleyeceğim. Bu 80. senesiydi Tahrik-i Cedid'in. Bu senede işte 8 milyon 400 bin tahki sterlin çanda ödendi. Bu 100 binden biraz fazladı geçen seneye göre. Pakistan birincidir bu çandanın ödenmesinde oradaki kötü durumlara rağmen. Onlar hem mali fedakarlıklarda hem can fedakarlıklarında onlar en öndedirler. Allah-u Teala onların oradaki zorluklarını kaldırsın. Ve onlara huzur nasip eylesin. Ve orada da cemaatin yayılması ve tebliğ için uygun ortam yaratsın. Pakistan haricinde, Pakistan dışında Germany birincidir, İngiltere ikincidir, Amerika üçüncüdür, Kanada dördüncüdür,
Hindistan 5. Avustralya 6. Endonezya 7. Sırada 7.'dir Endonezya. İsviçre, Gana ve Nijerya ondan sonra sıralamadadır. İşte kişisel ülkedeki para birimine göre birinci olan, yani geçen sene göre daha çok para çanda toplayabilen insanlar Gana'daki cemaattir. Burada en son Kanada 10'uncudur en son. Kişi başına geldiğine göre Amerika birincidir. Geçen birkaç senesinde ben Tarih-i Cedid, Vakf-ı Cedid parasal olarak değil, o dönemler sayısı çoğalsın diyorum. Allah'ın lütfuyla bu sene 1.207.000 kişi çanda ödedi. O geçen sene göre bayağı fazladır sayısı. Kabir, Senegal, Kamerun, bu cemaatler iyi çalıştılar bu konuda. Afrika'da Gana birincidir. Daha sonra Nijerya, Burkina Faso, Tanzanya, Benin, Gambiya, Uganda ve sair cemaatlerdir. Defter evvelda 5.927 kişi var. İşte bu insanların varisleri de onlar tarafından, bazılarının varisleri içinde ödüyor. Pakistan'da 1. Lahore, 2. Ravvadır. Germany'de, Almanya'da Almanya Tahrik-i Çandası'nda dünyada birincidir. Pakistan'da Sialkot, Gujranwala, Gujarat, Bedin, Narwal, Nankana sahip. Bunlar işte il bazında bunlar ilerdedirler. Almanya'daki ilk 10 cemaati şunlardır: Reuterberg, Neuss, Mediabad, Reich, Würzburg, Nida, Bruxelles, Marburg, Neuwied. Local imaret Hamburg, Frankfurt, Grossgau, Darmstadt, Wiesbaden, Mannheim. Moldorf, Riedstad, Morfelden. İngiltere'deki ilk 10 cemaati Mescid Fazıl, New Morden, West Hill, Mosque West, Birmingham Center, Bethel Futu vesaire. Lemmintisbach,
toplanan Amerika'daki 5 cemaatin isimlerini yazılsaydı, Kanada'da Calgary, Peace Village, Vancouver, Edmonton, Ottawa, Milton, Georgetown vesaire. Hindistan'daki Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Orissa, Gujarat, Punjab. Kerala, Calicut, Hyderabad, Qadian, Bengadi, Kolkata, Chennai, Bengal. Australia'da İlkon Cemaat, Brackton, Melbourne, Marsden Park, Canberra, Mount Everett, Brisbane. Allah Teala bunların hepsinin mali fedakarlıklarını kabul etsin. Mallarında ve canlarında bereket versin. Ve nizam-ı cemaatin de bu paraların doğru yerlere harcamasına muvaffak kılsın cemaat. Bugün ben bir cenaze kıldıracağım. İşte Gana'daki yerel bir muallim Al-Hacı Zusri Sahib vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu Kumasi'den 400-500 kilometre uzak bir cemaate gitti. İşte orada bir non-bayinler için bir mescid yapılacaktı. Oraya gidecekti. Tekrar Kumasi'ye gelirken işte Kumasi geri dönerken yolda işte ihtiyaç duydu, böyle ihtiyacını giderken işte zaaf hissetti. İşte eve vardılar. İşte tekrar karnı ağrımaya başladı. Evi vardı, karnı ağrımaya başladı. Hastaneye gitti. İşte doktorun muayene yapmaya başladığında son nefeslerini alıyordu. Doktor çocuklarına, ben babanızı hiç tanımıyorum. Ben bunun nedeni tanımıyorum ama bunun ölümünü görünce onun azim büyük bir insan olduğunu anlıyorum. Çocukluğundan beri o dine ile ilgileniyordu. İşte amcasında kalırken çocukken eğitim görüyordu. İşte düşündü, ben eğer Allah-u Teala ben dünyada ne kadar ilerlersem ilerleyeyim, Allah benden razı değilse ne olacak? Onun faydası nedir? Amcanın iş ticareti falandan dolayı sinema vesaire de alışmıştı. İşte ama onu bıraktı, geldi. Katoliklerin kilisesine gitti. Orada dua etti. Allah beni oradan ayırma dedi. İşte anladığım kadarıyla Allah Teala hemen orada onun duasını kabul etti. Kiliseden çıkar çıkmaz bizi bir adam buna dedi ki, Joseph, ben bir cemaatle tanıştım. Ben işte bir cemaatle tanıştım. Onunla o cemaate katılmak için ben oraya gidiyorum. İstersen sen de gel. Bu da geldi. Kumasi'daki bizim merkezimize gittiler.
Orada murabbi bizle görüşürler. Murabbi Bey her ikisine hiç sormadan kim biyet etmeye geldi. Onlara önce biyet şartları okudur ve önce okudu, sonra sordu kim biyet etmeye geldi. Bunun üzerine kim biyet etmeye geldi dediğinde her ikisi biz ikimiz biyet etmeye geldik dedi ve böylece bu beyefendi de cemaate dahil oldu. Cemaate katıldı. Biyetin sebatle durduğu Ahmediyet üzerinde. İşte babasının da o kadar tebliğ etti ki o da ölmeden önce Ahmedi oldu. 20 yaşındayken Camiatul Mübeşşirin Gana'dan mezun oldu. Evlendi. Ahmediyet'e katıldıktan sonra birçok manevi menzilleri kat etti. 40 yaşındayken doktor dedi ki mutlaka bacağı kesilecek bir hastalığa yakalanmıştı. Ben diyor ki bazen o kadar doktorlar da beni tedavi etmekten bazen bıkarlardı. Beni ne diyeyim ben bacağıma bazen kendim iğne vururdum. Ve bacağıma muhatap ederek derdim ki ey bacağım ben Allah'ın kuluyum ve bu bacağımın Allah yolunda yürümesi, senin Allah yolunda yürümesi lazım çünkü tebliğ için çıkacağım. İşte sonra Hazur sonra 4. Halife Hazretleri bunu Amerika'ya tedavi için gönderdi ve doktora bir mektup yazdı. Dedi ki bu Yusuf Bey'in sen tedavi ettiği için o şanslı değil. Sen bunu tedavi ettiği için sen şanslısın. İşte 3. ameliyattan sonra dedi ki ben ameliyat olmayacağım dedi. Doktor Hazur'a yazdı. Hazur dedi ki istemiyorsa tamam bırakın onu. Bu beyefendi Hazur'a bir mektup yazmıştı. Ve orada bir rüyasından bahsetmişti. O rüyadan dolayı Hazur rüyasından dolayı doktora dedi ki ameliyat istemiyorsan ameliyat etmeyin. Ama ben size söyleyeyim ki bu inşallah şifa bulacak. Diyor ki aslında bu Hazur'a yazmış. Hazur ben keşif gördüm. Bu keşifte ben bu keşifte Hazur diyor ki ben diyor gördüm ki ayet okunuyor. İnnellezine kâlu rabbunallahu summastakamu ve Hazreti Amirul Müminin Hazreti 4. Halife Hazretleri bunun bacağına el sürdü ve dedi ki sen hiç merak etme. Sen iyileşeceksin. Ve elhamdülillah iyileşti. Ve bu bizim bir murabbimiz yazıyor diyor ki ben Amerika'da onun durumunu görmüştüm diyor Kevser Bey yazıyor. Ve diyor 9 sene sonra onu gördüm ve onu sapasağlam gördüm. İşte ölüm İşte çocuklarını bir gün topladı. Dedi ki Hazreti Yakub'un sorduğu gibi benden sonra hangi Rabbe tapacaksınız diye sordum. Ve çocuklara dedi ki benim ölümüm yaklaşmaktadır. Benim gerçek evladım cemaate hizmet edendir. Çünkü ben her gün hayat boyunca cemaate hizmet ettim.
İşte kardeşi anlatıyor, diyor ki melek aslında rüyasında gelmişti ve bu ondan ölüm meleği gelmişti ve bu ondan dedi ki bana biraz zaman tanı. O dedi ki peki tamam, ben sana birazcık zaman tanıyacağım. Ve o zaman bunu çocuklarını topladı bu muallim bey ve onlara böyle nasihatlerde bulundu. Bu sene celsaya da gelmişti. Hastaydı. Doktorlara ben demiştim buna bir bakın diye. O istiyordu, ben geri gideyim istiyordu. Doktor da dedi ki ilaç orada tedavi sürebilir. Dördüncü halifede bir keresinde Hazur çağırmıştı. Demişti ki ben biliyorum ki sen amellerin ortaya çıkmasını istemiyorsun, iyi hayırlı amellerinin, ama senin amellerin ortaya çıktı. Ben bütün cemaate söylemek istiyorum ki sen çok takva sahibi bir insansın. Hazır diyor ki ben Gana'ya gittiğim zaman ben gördüm, bu çok mali fedakarlıkta çok ilerideydi. Birçok 40 veya 45 mescitleri kendi geliriyle inşa ettirdi. Tebliğ merkezleri yaptırdı. Ve ben ona demiştim ki sen başkalara da hizmet için başkalara da bir şans ver. Sen çok her işten yapıyorsun. O da tevazuyla dedi ki Allah bana ne zamana kadar desteklerse ben bunu yapmak istiyorum. Hilafeti çok seven ve vefalı bir insandı. Yemek konusunda da tasarruf ediyordu. Bir gün yemeğin fazla harcandığını gördü. Orada israf edildiğini gördü. Namaz da ağladı. Sebebini sorduk. Dedi ki efendim Allah bize rızk verdi ve biz böyle boşa nasıl bunu bu şekilde harcıyoruz. Ben ona ağladım diyor. Bir oğlu da işte şu an Cami-i Ahmediye'de okumaktadır. O diyor ki benim babam beni çok saygıyla karşılaşırdı diyor. Karşılardı. Bir gün diyor buna rağmen diyor ki bir gün ben uygun olmayan bir harekette bulundum. Ben diyor bu Kur'an'ı hifzetmişti bunun oğlu. Ona dedi ki senin içindeki taşıdığın Kur'an'dan dolayı ben sana bir şey diyemiyorum. Ama bu taşıdığın Kur'an'a uygun hareket etmen lazım. Diğer mübelligler diyordu ki gelirin içinde yetinmeyi öğrenin. Oğlu diyor ki bir gün ona dedi ki sen murabbi olacaksın. Az zamanda çok iş yapmaya öğren. Yani zamanını çok iyi değerlendirmeyi öğren. İşte parasal olarak da iyi durumdaydı. Ve onu da cemaate harcadı. Önce de söyledim. Bu onun son yolculuğu da demin anlattığım gibi bir caminin inşası içindi. İşte Gana'nın bir Çöy diye bir dili var. Onun tercümesinde de Allah Teala ona yardım etmeyi nasip eyledi. Katkıda bulundu tercümesinde. Olağanüstü bir insandı. Cemaatin derdini taşıyordu.
arkasında 5 kız, 3 erkek var, bir de eşi var. Herkes cemaate bağlıdır. Bir kız cemaatin okulunda öğretmendir. Bunu Allah Teala onun evladını ihlasla ve vefata ilerletsin. Namazdan sonra, cuma namazından sonra onun cenazesini kılacağız. Gıyabi cenazesini.